بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. Далла хастам бу вай бусулба кхолларна. الحمد لله رب العالمين. Далла хастам бу Ша вовзийта вайна хьекъал даларна. الحمد لله رب العالمين. Далла хастам бу хьанал къастош вайна Къуръан доссарна. الحمد لله رب العالمين. Далла хастам бу Шена тӀебогӀуш болу нийса хила болу некъ билгалбеш, пайхамарш вайна бахийтарна. الحمد لله رب العالمين. Далла хастам бу оцу пайхамарийн эла хила волу, кхин шел тӀаьхьа цхьа а керла пайхамар вогӀур воцуш волу Мухьаммад пайхамар умматах вай дарна. الحمد لله رب العالمين. Далла хастам бу, мел дукха Далла вай хастам барах, Дала вайна делла хила долу ниӀматашна дуьззина мах дӀабаллур боцуш, даиманна, массо а хьолехь, даиманна Делан декхараллехь ду вай. Дала боху вай Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай ийман диллина нах, Делах кхералаш, Делах кхерар хьакъ ма-дду, шу дала ма гӀайта бусулба долуш бен. Даиманна, массо а хьолехь, массо а хенахь, шаьш бусулба дуй хууш, шаьш Делан лайш дуй хууш, АллахӀ Дела шайн Эла дуй хууш хилалаш. Маьждиг чохь, маьждиг чуьра арабевлчий, рузбан дийнахь, рузбан де дӀадаьлчий, мархий баттахь, мархий бутт дӀабаьлчий, нахана юкъахь шаьш хилчий, шаьш цхьалха дисинчу хенахь, массо а хьолехь и АллахӀ Дела, къинхетам беш верг АллахӀ Дела ву. Вай къиношна гечдеш верг АллахӀ Дела ву, массо а хӀума вай мел лелош долу хӀума хаа хууш, гуш волуш, ницкъ кхочуш волуш, даиманна хилла волуш, даиманна хир верг АллахӀ Дела ву бохуш, вай хила дезаш ду вай Дела дӀадовллалц. Цундела Дала вайга ма-аллара: ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Шу дала ма гӀайла, шу бусулба долуш бен. АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам боккха бу, Дала вай дуьнен чу девлча дуьйна дӀа оцу эхарте вай дерзалц цхьана ниӀматера вукху ниӀмате догӀуш, цхьана ниӀматера вукху ниӀмате догӀуш хьадалош ду вай, вай дӀабахана хилла болу дикачу наха, Делан гергарчу наха олуш лахахь доӀанехь: اللهم بلغنا رمضان. Везан Дела, мархий батте ваккхахьа ша, я АллахӀ Дела, бохуш доӀа деш хилла цара, хӀунда аьлча мархий батте Дала хьо ваккхара шел доккха ниӀмат дуй те аьлла, доккха ниӀмат ду иза Дала вайна делла. Веза-сийлахь векал волчу Дала беркате бойла вайн мархий бутт. Дала Къуръан чохь аьлла: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай ийман диллина нах! ХӀай ийман диллина нах! АллахӀ Дала мархаш кхабар фарз дина шуна, шул хьалха хилла долу умматашна фарз дар санна. ХӀунда дина те Дала вайна и мархаш фарз? Яа ца юуш, мала ца молуш вай Ӏер, вайна хало ярхьама, вайна гатто ярхьама, вайна ницкъ бахьана аьлла те Дала аьлча, ахӀа, لعلكم تتقون, шу Делах кхоьрур дацара те? Делах кхерарехь шу совдовр дацара те? ВовшеХ къинхетаме хир дацара те? ВовшеХ хӀума тардолуьйтуш хир дацара те шу? Делах кхерарехь шу совдовр дацара те аьлла, АллахӀ Дала мархий бутт бахийна вайна, Делах кхерарехь вай совдалийта. Веза-сийлахь векал волчу Дала беркате бойла вайн мархий бутт. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хилла вайна хаза а хезна иза, хийла вайна хезар ду иза, мархий бутт тӀебеанчу хенахь АллахӀ Дала ялсаманин неӀарш дӀакъовлуш ю шуна, АллахӀ Дала жоьжахатин неӀарш дӀакъовлуш ю шуна, АллахӀ Дала шайтӀанаш дӀадохкуш ду шуна олуш хилла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул аьтто беш бу вайн Дала. Дала ялсаманин неӀарш дӀайоьллуш ю бохург хӀун ду, ялсамане вай гӀур долу Ӏамал ян Дала аьтто беш бу вайн. Жоьжахатин неӀарш дӀакъовлуш ю бохург хӀун ду, Ӏесалла лело хала хуьлуш бу вайн мархий баттахь. ШайтӀанаш дӀадохкуш хилча, массо а агӀор Дала аьтто беш бу вайна, оццул Дала вайна аьтто беш воллушехь, цхьана а кепара оцу хӀуманна тидам ца беш, оцунах пайда а ца беш нагахь санна вай хилахь, Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Жабраил-малик ваьссина: «بعد من أدرك رمضان فلم يغفر له», أو كما قال. Жабраил-малик ваьссина, цо элира Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Дала гена ваккхийла, Дала шен къинхетамах гена ваккхийла, мархий бутт шена тӀе а беана, оцу мархий баттахь Далла Ӏамал а дина, Далла гӀуллакх а дина, шена ялсамане ца яхна хир волу стаг Дала гена ваккхийла», элира. «Амин», ша элира, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча цкъа а хьо самавер волуш валахь, цкъа а и хьарам ахь туьтур долуш далахь, хьайн набарх хьо самавер волуш валахь, Дала гуш аьтту бу иза, мархий бутт тӀебеанчу хенахь: «Я АллахӀ Дела, со хӀух вирзи хьуна. Я АллахӀ Дела, со хьоьга вирзи хьуна. Я АллахӀ Дела, суна гечдехьа», аьлла, нагахь санна хьо Деле вирзина дӀахӀуттур вацахь, кхин цкъа а хӀуттур волуш вац. Нагахь санна хьо мархий бутт тӀебеачи, тоба а дина, вуха хьо верза волуш вацахь, хьо маца вуха верза волуш, хьо маца самавала волуш. Веза-сийлахь лекха волчу Дала къинхетам бойла вай. Турпал-Ӏелас, Дела реза хуьлда цунна, олуш хилла: «انتهزوا هذه الفرص فإنها تمر مر السحاب». ХӀара аьттонашех пайда оьцуш хилалаш, Дала хьайна деш хилла долу аьттонаш беркате хан яийтарца, Далла муьтӀахь хиларца, Ӏуьйранна хьо хьалагӀаттийтарца, шен-шен хенахь ламаз дайтарца, хьоьгахь могушалла хиларца, и Дала хьуна деш долу и ниӀматаш, и аьттонех пайда оьцуш хилалаш, «فإنها تمر مر السحاب», стигалахь дӀайоьдуш йолу марханаш санна, дӀабоьдуш ю и аьттонаш аьлла. Хьуна уьш даиманна хьайгахь хир бу моьтту, беркате хан даиманна лаьттар ю моьтту, мархий бутт, могушалла, кхин даиманна хир ду моьтту хьуна, амма и стигалахь йолу марханаш цхьана меттехь ца Ӏаш дӀайоьдуш хилар санна, хьо дӀасахьаьжна а вале, и аьтто дӀа а гӀоле, вуьш ву стаг. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «نعمتان», ши ниӀмат ма ду, «مغبون فيهما كثير من الناس», дукхах хилла болу нах шен хьокъехь Ӏехаделла а болуш ши ниӀмат ма ду: «الصحة والفراغ», могушалла, мукъалла. Могушалла, мукъалла. Шен могушалла лаьттар ю моьтту, хӀуно воккха ма хила дийр ду ас ламазаш, хӀуно воккха ма хила дийр ду ас бохуш долу хийла ахь хӀуно бохуш долу хӀума, и дӀадолуш ву хьо, цундела оцу шина ниӀмато чӀогӀа Ӏехош ду адам. Могушалла, мукъалла, даиманна лаьтташ яц могушалла, даиманна лаьтташ яц хьуна паргӀат зама, паргӀат хан даиманна хуьлуш яц. Цундела мархий бутт тӀекхачале, мархий бутт тӀекхачале, хӀоранна нийят хила дезаш ду. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وتزودوا فإن خير الزاد التقوى». Кечам белаш. Кечам белаш, уггаре дика кечам Делах кхерар ду шуна. Цундела мархий бутт тӀекхачале, Дала мукъалахь, тоба а дина, дохко а ваьлла, ша лелош долу, Дела реза воцуш долу хӀума Ӏадда а дитина, Дала мукъалахь, мархий баттахь малар мер ма дац ас, кхидӀа а мер ма дац ас. Дала мукъалахь, мархий баттахь Дела реза воцуш долу и корта боккхуш долу цхьа а хӀума лелор ма дац ас, кхидӀа а лелор ма дац ас. Дала мукъалахь, мархий баттахь оьзда боцуш ас лебеш болу мотт Делан дуьхьа лелор ма бац ас. Мелла а оьзда хила хьожур ма ву со, сайн боларехь, сайн леларехь, сайн накъосталлехь бохуш, тӀелацам бан безаш бу, и цхьа кӀентий хан йисна а яц цунах. Цундела уггаре чӀогӀа вай тӀелаца дезаш бу ду вовшийн къинтӀера довлар, вовшийн лерар, хьурмат хилар. Уггаре чӀогӀа вай ларбан безаш берш да-нана. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا». صدق الله العظيم. Дала омар дина вай. «وقضى ربك», аьлча, Дала омар дина вай, Дала тӀедиллина вайна: «ألا تعبدوا إلا إياه», и АллахӀ Дела воцчунна кхин цхьанна Ӏибадат ма делаш. АллахӀ Далла гӀуллакх делаш аьлла вайга, цунна юххе диллина хӀун ду Дала: «وبالوالدين إحسانا», дайшна-наношна дика хилалаш. Далла, Дела цхьаъ велаш, Далла гӀуллакх делаш, шайн дайшна-наношна дика хилалаш бохучун Ӏеламнаха маьӀна даьккхина: Дела реза хир волу некъ, Дала хьуна ялсамане лур болу некъ, ахь деккъа ламазаш дина, ахь мархий бутт тӀекхаьчча марханаш а кхаьбна, ахь Къуръанаш деш, ахь мел чӀогӀа Ӏилманаш деш хиларх кхачам бац хьуна, нагахь санна дайшна-наношна хьо реза деш вацахь. Да-нана делха а деш, хьо мел чӀогӀа Къуръан тоьшуш хилар, хьо мел чӀогӀа Ӏилманца совваьлла валахь, нагахь санна да-нана хьуна реза дацахь, хаалахь, хьо воьдуш волу некъ ялсамане воьду некъ боций. «وبالوالدين إحسانا», дайшна-наношна дика хила аьлла вайга. Мел чӀогӀа хьо оьгӀазваханехь, уффай, уффай али, дош ма ала аьлла, Ӏеламнаха дуьйцу, и уффай боху ма ала бохуш, масал муха хир дара хьуна аьлча, нанас боху волу, кхалла эца волахь. ТӀаккха хьайн мел чӀогӀа ца лаахь а, хьан да дуьтий, вон да вели, кхаллар дохуш хьавогӀу. Хьо хьавеана, хьо юханехьа, охьахаале боху нанас, делахь а, шура эца ала дистарехь, суна лохьа шура эций волахь аьлча, воьдий шура оьцахь тӀаккха хӀумма а ца хуьлуш. Юха хьавогӀучу хьан делахь кӀант, кхин цхьа хӀума дахьара аьлла, цо хьайга аьлча, о, вай, оффай, со ара волуш дуьххьара дуьйна ала ца магахь со, даьлла ша дерриге аьлла, дӀавоьдуш ву хьо, амма иштта элира ахь, иза ма алалахь, тӀаккха хьо нанна, дена муьтӀахь ву вац хьуна боху. Оцу меттехь оффай ца олуш ву веш ву хьо. ولا تنهرهما, и мохь ма хьакхалахь царна, и чолхе ма делахь. Мел чӀогӀа вай суннатехь нисдала гӀерташ ду вай, Дала хилла кегийрхой, мелла чӀогӀа ламаз деларций, Далла Ӏамал-Ӏибадат дарехь мелла сов буьйш бу уьш, амма царна хаа дезаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, мел чӀогӀа Далла гӀуллакх деш уьш хилар, мел чӀогӀа суннат шаьш лардеш уьш хилар. Нагахь санна шен да-нана реза доцуш, да-нана оьгӀаз дохуьйтуш, да-нана делха деш нагахь санна цара лелош хӀума далахь, цхьаьллиг цхьана кепара кхана дезаш къематдийнахь пайда хир болуш бац царна, бала хир бу царна. ДӀабахана хилла болу дика нах, Мухьаммад ибн Мункадир боху Ӏелам стаг хилла иза, Делан гергара стаг хилла иза, цо дийцира: بت ليلة كاملة أغمز رجل أمي. Буьйсанна сатассалц сайн ненан когаш цӀийн меттах доккхуш, цуьнан ши ког хьешаш буьгуш буьйса яьккхира ша, وبات أخي عمر يصلي, шен ваша Ӏумара ламаз деш, тахӀажжуд Ӏуьйкъа ламаз деш, сатассалц цо иштта буьйса яьккхира, أما والله ما يسترني ليلته بليلتي. ВаллахӀи, ша яьккхина йолу буьйса, цо ламаз деш яьккхина буьйсанца хуьйцур меца ша элира боху цо. Важа ламаз деш буьйса яьккхина ву, хӀара шен ненан коган меттах, когаш меттах бохуш буьйса яьккхина ву иза, ша яьккхина йолу буьйса, цо яьккхина йолу буьйсанца хуьйцур яцара ша элира цо. Иштта хеташ хилла уьш, وبالوالدين إحسانا, дайш-нанаш дика хилар. Хьайва ибн Журайж бохуш, цхьа Ӏелам стаг хилла, шайн юьртахь шаьш хьашт долчу тӀехь боккха Ӏелам стаг хилла иза, маьждиге хьавогӀуш дарс хьоьхуш хилла иза. Цуьнан нана къена йоккха стаг хилла, цуьнан нана, тӀаккха хьекъал наха йоккха хилча, воккха хилча, хьекъал тиша ло адамийн. Я йогӀу и нана, я Хьайва олуш, шен кӀентий цӀе а йоккхий, волу, котамашна хӀума тасал олуш хилла цо. Хьан воккха Ӏелам стаг ву, масалан, вай юьртахь воккха авторитет долуш Ӏелам стаг маьждиг чу охьа а хиъна, хьоьхуш хилла, цуьнан нана я еана, волу, котамашна хӀума таса аьлча, цо хӀун деш хилла? ДӀасахьа хьожий, шен мутаӀеламашка хьожий, шуна Ӏилма хьехар шен суннат ду, шен мела Ӏамал ю иза. Шен нанас бохург дар шена важиб ду, ас шен бехк буьллу олий, шен жайна дӀа а олий, шен нанас бохург деш хилла иза. Иштта хеташ хилла уьш, وبالوالدين إحسانا, дайш-нанаш дика хилар. Цундела хӀара мархин бутт тӀебогӀучу хенахь вай юкъаметтигаш нисъяр, уггаре коьртехь да-нана резадар, ваша-йиша резадар, вовшийн къинхетам, вовшийн дохко а дуьллуш, Дала мукъалахь хӀара тӀебогӀуш болу мархин баттахь, кхин йолу хенаш санна, цхьа а тидам боцуш дӀайохуьйтур ма яц иза. Дала мукъалахь диканехь соввер ма ву со, ас и хьалаьцна хилла болу барам цу тӀехь кхин мало ца еш, гадо ца еш, хила дӀахьур ма ву аса аьлла, ният хила дезаш ду вай. Веза-сийлахь волчу Дала беркате бойла вайн мархин бутт. Дала диканехь совдахийла вай. والحمد لله رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله على فضله ونعمائه، والصلاة والسلام على خير أصفيائه وعلى آله وأصحابه وأوليائه. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الله أكبر.